West Karbi Anglong Central Range, Hamren along 90 thengpi kanghu gari kenepdunlong. Lasonsi Karbi Anglong angkangpi along kelir sengsang pu-an alon kedopi bonta aning kahingno atum lahai Karbi Anglong adangpi along kelir sengsang athengpi thengphrang kepavirji aphan lapuson asai langno mate kanghu asai nonpu anta ingtonponpedetsi theklong. Lasonsi kedamtang Central Range Hamren Forest atum amethang asai dode sangse pin pen amethang asai kachiklembom ahut Central Range Hamren atum pen kanghu athengpi gari kenepdunlong. Lapusonsi inghubomlang pute Karbi Anglong athengpi an ke mo aphi aphi an ke kejutkokji aphan angring thepik anlo. Nelitum Central Range ahin pen non malom mate festival puja adihu ta nelitum keton kelang abang pangching-olo, puvoiphit sita asong angbong abang keklem kedam atum abang kanghu punangkoklo, latum abang asapso ketirlap ajoine nelitum penang chepaduk pen nelitum dak 90 non amat nelitum custody along dolo. Lapen recently nelitum 30 vanlonglo. La vanlong ke nelitum tarik 4 arni baji 2 apor si nelitum la 30 nelitum kenepdunlong. Lake Tadulangso alongsi nelitum nepponlonglo. Gari pangthekpon lake kevang ke Umpho pen Humni pusi pu. Officer atum detain ahut karju pen alam kelongpon, lapen ke ihum hala kephlaktang abang ke Badong pusi alanglitum nangthanpon. Lasi lason jongsi ilitum klemponbom pulote kevangji lang abang ke ilitum kasiksak dopo. Lasi nelitum ta gari kenep pu pen le control dunji pu abang nelitum chipune lapen nelitum mathaponpe. Lasi nanglitum local mate haladak keklem abangphu abangpi atum ta ning chirui pen emethang adim lo, emethang longri lo pu chomatha pen, lason kamatha pensi nanglitum nelitum along nangcherapdunpo mate keklem abang nanglitum ingtonpo pusi neli ahin pen mathapon. Lasi media hoi pen ta neli chiningrilo. Lasi nanglitum atok ano ta pachethangji aphansi neli chiningrilo. Athe mane ilitum non kejut apor lo, thengyang thupo ke ilitum Khanduli, Tapat, Rongpangbong, mate ilitum pu Umjakhini, Kheroni lahai along alongsi dochotlo. Lasi la kevirlo pulote ilitum, okay, ilitum ahavar ta akelang me abang avedetpo. Lasi dak Hamren Ranger sir along nelitum akaprek asai aphan vanglo. Sitame labangso kevang along nelitum jingki chethan along, sitame ladak labangso adim along jitu thengpi kanghu atum mane ahin ahin pen thengpi kanghu ilitum Karbi Anglong along dopiklo. Labangso along ilitum a-department atum, forest department atum alangtum asai cheklemsi pini sitame 30 abang ke nepponlonglo. Lasi alanglitum keklem kedam abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong neli Hamren District Committee a-secretary hoi pen sitame alangtum aphan department atum aphan chorolo. Athe ilitum Karbi Anglong along ko-ansi thengpi ke-ong nangma, ong-edetlo. Sitame pini alanglitum labangso asai cheklempon pen kenepponlong apot alanglitum aphan chorolo lapen kevangji arni sitame ansose alanglitum keklem kedamponji along sitame nelitum ahin pen sitame arnam hirjume hanglo. Lapen thengpi kanghu do-an atum pusitame nanglitum sitame Karbi Anglong lake isi a-property pinak, nanglitum jongjong property kali. Lasi nanglitum sitame kanghuhedet pen ilitum kachinghon raprapji aphansi neli kadokave thengpi kanghu keklem kedam, kedamtang keklem atum aphan sitame neli ahin pen chiningriponlo.